Kelapa kopyor yang mau ya 60.000 aja. Ya.